Actually, ano, baga waray man kita pangganahi ani kadali. Bahin ito na YouTube, ano? Waray man masulod. I-scam kita hin sinadsad hit at mga pinangutangan. Nasiring masweldo na kita yana nga 21. Didinugang la gihap it interes, Señor San Miguel. Sobra naman $100. Ati kay kita, Bianji. Kay Kusya, baga nagbabanding hira. Birthday ko ng kaya patod. Ginarigo ka na? Huh? Miss ko ikaw, no? Na-miss ko ikaw. Kot ka bara, ako na't manlolokot. Ako na't manlolokot, tigdaan. Oh. Boss, mauli yata ako na. Pinalit na ko tinda. Adi, 400 dito. Pira? Four. Upod dito pa masaya. Bye-bye, love you. Love you na. Bye-bye. Ikaw, ah. Opo. Enjoy. Bye-bye. Miss ko ikaw. Tato Violation. Magbasa kita. Sir, okay lang maupod an kamo, ano? Ha? Maupod lang. Actually, dapat mapaligid, maukoy, mabasa, kung may tatawagan. Lesson learned, ano? While driving, kung magamit ka mag-cellphone, mapaligid. Okay, sir. Okay, sir. Wala na kita card. Schedule na ako, sir. Maupay. July 26 ko na takon kuan. Ah, ano mo pag-claim? Opo. Okay, sir, ingat sa biyahe. Sorry, sir, sorry, sir. Okay, no problem. Sorry. Sorry. Safety ko lang, sir. Opo, opo, sir. Thank you, thank you. Opo. Ay, ay, ay. Good morning, good morning, good morning. Today is June 25, 2024. Time check, ma-alas 9. Oh, ma-alas 9. Alas 9:30 na, Budoy. Nag-inano ka? An pipira ka adlaw. Do you miss me? Oo. Actually, ano, baga waray man kita pangganahi ani kadali. Oo, an kabahin ito nan na-expect kita nga baga sige na't baga ako an kuan ha YouTube, ano? Ambot ko na ni bag-o man pinansweldohan na. Waray man masulod, tapos adi na liwat. Adto na liwat kuno July. Ba? I-scam kita hin sinadsad hit at mga pinangutangan. Nabigan nga inang. Ano ba trabaho nga? Ay, good morning. Ano ba trabaho dyan kanan YouTube nga yati? Nasiring masweldo na kita yana nga 21. Waray pa man, waray pa man sulod an at sweldo. Nagdidinugang la. Nagdidinugang la gihap it interes, Señor San Miguel. Oo. So, yana, niya mo na la ini, baga. Waray ani kita baga mag-, ay, mana. Waray ani kita baga ganahi, ano? Salit puros na la naton mga reminiscence. Oh, reminiscence. Oo. Ay, an kay, matisugad kita nga diha, BNG, kay intalon ni Kusya. Ini nato tiya mga kapaturan kuno tikang ha Cebu. Siyempre, puro banding gihapon. Ada kay katimo niya magpaunat an buhok. Ambot ko nakakarigo na di. Kay tulo kuno ka adlaw nga diri pwede ko marigo, nagpapaunat hit buhok. Señor San Miguel. Pabila ka ni niyo. So, mag-aambal adto na akon baga kuan, bahin na pausa na liwat. Siyempre, naton mga magsurunod. Naliwat na dito niyo. Nagkakawara-wara naman na liwat. Eh, di kita nawawara. Kay adto lagi pit aton kuan. Sa aton mga short video. Nadalat naton mga short video. At least, diri kita namintis sa YouTube. Oo. Ba man itin gihap nga kanan Facebook, waray gihap. Ay, nan nga, ano ba ini? Nagsobra naman $100. Waray la gihap. Eh, siyempre, kita kay maaram man kamo, waray naton income, waray naton baga ginpipinamulat nga kinsenas katapusan. Kalit baga, amo la it aton baga ginhuhulat liwat. Iti inin nga kanan earnings, ano, iti naton social media, Facebook, ngan YouTube. Ada kay naka-reach na kita. Hasta kayod. Yara, 130 something na. Kuri ni kun Sadsaran la kita, parehas ta pangungutang. Kabigan niya, eh. Sorry la, sorry la, ha. Pero at least nabayad man kita gihap. Makuri la kung di ka na nakukontak, ginbla-block mo pa, pipinangutang kita. Tapos, pagsusukli ha aton, kita pa it maisog. Ginbla-block pa gud naton. Salit, mapurupos it at nawong, amo ito diri maupay. Gabay ka lugod, kumbaga, nakabatal ka, tapos, kumbaga, sisidngon nga, inin, anay ha, bag-o yun, eh. Anay ha, mapakuan kita, mapasabot. Kay baga, waray pa man adi. Baga it nakuan ha imo, it imo ginutangan, makasiring lugod, ano man, kahinanglanon mo pa. Amo ito't maupay. Dudot nga lanay, para may, ani, ay, okay. Amo ito. Kay siring ko pa, iya ko nganit makakubra. Siring pa kan Paul Kenneth, ngan ni Mano Rodel, nakakikinubrahon na kuno kita. Kita nganit makakubra, maaram ka, Budoy, it ak bubuhaton. Pakadto kamo balay. May-ada naton gintalaan nga adlaw, Wednesday, every Wednesday. Kay pagkaka-Friday, it aton bubuhaton, o, manahatag liwat kita hin mga grocery. Mapila kamo. Ay la, magmilyonaryo la kita, ha? Bilyonaryo pa, ha? Amo it bubuhaton kada Biyernes, basta kay mariso iton dida balay. Tapos may-ada ta pa mga home for the aged, ha? May-ada ta pa mga animals. Oo, shelter, siring pa ni Kusya. Ini, kanan mga istoryahon la ini, baga naabuyon. It aton mga panhunahuna. Diri pa it na-orbit. Tiyaw kay Dro. Ay, amo buhaton, pagkaka-Wednesday, pakadto kamo balay. Kon magmilyonaryo, ha, diri pa yana nga Wednesday, ha. Pag milyonaryo kita, mapakadto kamo pilista, o, minimum 10, 5,000. Hala. Tapos, kung san-o ka mabayad, hala. Kung diri ka makabayad, okay la. Waray sapayan. Tapos, adton diri nautang, kakadto ta pa hira balay, babantayan ta, umutang la hira at pagasolinahan kita. Angkay. Oo. Kanan 100. Ha? Premium. Ito na, naigbos la. May kala. Ay na, natiggasolina. Wala, agad daw, diri ito mawawara yan. Ha? Diri ito mawawara yan. Oo, okay. Yana pa la nga diri pa kita riko, paghinambong kita. Amo na. Kay para pagriko naton, oo, para pagriko naton, di nira makasiring, nagriko la. Naghinambog na. Kay at least dida pa la diri pa nakaangat, hambog na, ano. Sakto, diri. Paya, ha? Sangkay kita, ha? Ha? Oy, sangkay kita, ha? Oy, shout out kita, taga Speedway, ha? Speedway. Yan kay. Hala, pag-helmet na kita. Pero sa lang istoryahon, ano? May bubuhaton, okay. Nabati kamo? Sana nabati kamo, ano? May bubuhaton. Diri mautang ka kadton ta tira balay. Pipiriton ta. O, sige na, kadutang gad kamo. Oo. That is how we maintain. Ano, what we maintain. Oo. Ala, ano man. Nakag-explicar naman ako. Oo, nakag-explicar naman ako kung kay ano. Ito, dollar. YouTube. Pero tagigiginita yan ni Mister Beast. Nakakagluha iti mga video. Labi na ba kung baga natatiming iti gintatagan, waray-waray gud. Ala, agad kay tag $10,000. Baga na la kwarta hay mga kuan, siot. Igkakada na la trash bag. Ala, agad ano. Pira ti subscriber? 200 plus. 250 subscriber. Million, ha? billion pa gud. 250 million subscribers. Ano agad ito? Di kita iton baga maabot na siya. Aton la importante dinhi, nag-i-enjoy kita sa binubuhat. Bisan baga diri kita binabayaran. At least maupay la it at panlawas. Maupay la it at buot, diri pa padagdagko. Oo, bako la man dagko it at buot. Bada. Diri formal. Ati gani kita Bianji. Kay ko siya, tikang dida han Domingo ada, o Sabado. O, naada man diya mga kapaturan, tikang ha Cebu, baga nagbabanding hira. Oo. Nari baga, kuan na kay, ano man, may ganun pa di grabado, na, nagpadulong, kakulop unta, nauli hiya. Pero pagka, lagi mauran, ay gabi na, kay nangaturog. An nahitabo, amo ito. Siring ko, "Sige, boss, wala ko na ano susunduon. May-ada ka pa dida bado." Dadadaan, nasiring hiya. Kuan na la lugod, tulungi na la ako kay para diri na la kuno ani mag-inuli, ada na la ko, diri na yung pure pasahe, ada na la ko niya Wednesday. O, Wednesday liwat, kay may-ada pa nira kuno baga banding, oo, birthday kuno ni Patod. O, sige, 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 sige. Go ahead, over and out. Thank you, thank you. Narin la pamati ko nakaturog pa inin. Nak! Hello? Anay. Adi na ako ha gawas. Po. Siya. Siya. Hello. How are you? Ginarigo ka na? Ginarigo? Huh? Miss ko ikaw, no? Na-miss ko ikaw. Ay, ate, didto na nga. Paglulukot ka, bara ako na't manlulukot. Ako na't manlulukot, tigdaan. Oh. Buwas, mauli ada ako na. Kinasing ka birthday buwas, 26. Yan naman. Oh, yana. Oh, tinumbok ko man lugod dinhi. Oo. Bye-bye. Anay. Yeah. Aye. Kung saan ako gusto ko man, eh, kaya pinalit na ka tanda. Adi, 400 dito. Pira? Four. Upod dito pa masaya. Bye-bye. Love you. Love you na. Bye-bye. Ingat ka, ha? Opo. Enjoy. Bye-bye. Miss ko ikaw. Hinay, ha? Hinay nga da. Talon. Diri gad pag-ini, sugad. Aki agin, aki agin, sige nga na di. Iminigdaan, panlulukot gad. Yana, na-miss ko lugod panlukot. Ako, kabarakan ko. Ako na la it manlulukot iti mga iniga. Anyway, hala. Okay, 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 okay. Uli la kita. Ay, ito na yan, istorya nga adlaw. Tato violation. Nagbasa kita. So, anyway, paggamit han cellphone. Tanauan ni, sir, no? Tanauan po, sir. Ikain ka man yana, sir? Uli na po, sir. Tanauan. Nagdulong la kan ak bado. Awan ak, kuan. 578 HCR. Sir, okay lang maupudan kamo, ano? Ha? Maupod la, oh. So, kita kanina, kapot ta ini, nagkakita la naton cellphone. Actually, dapat mapaligid, maukoy, mabasa kung itatawagan. But lesson learned, ano? While driving, motor, auto man, or ano, kung magamit kamo cellphone, mapaligid. Lesson learned, ha? Sir, sir. Opo, sir. Nagidi na. Okay, sir. Okay, sir. Sir, may-ada na kita kuan, sir. May-ada na kita card. Yana. Nagpa-schedule na ako, sir. Ah, maupay. July 26 kuno it akon kuan. Ah, an imo pag-claim. Opo. Sir, an file ko nito, sir. Garcia, aw, imo mo yana, sir, ano? Opo. Sige, sir. Ibalik ko la imo, sir, an imong OR, ha? Patay. Opo. La, imo la ito, kuan ako. Opo. An akon lisensya, sir? Adi, confiscated. Kay imo man ito. Oo. Kay pag-abot nimo didto sa opisina, kon mag-settle ka, makita la nimo, ha? Ticket. Bali, ano man ini, sir? Ah, ticket ito. Ticket, oo. Ano ito mo, kuan? At within pira ini, sir, ka day? Ah, within 3 days, pwede ito. Or buwas, pwede nimo ma-settle, og may-ada ka time. Ah, okay, okay. Ha? Opo, sige, sir, sir. Sorry, sir, sorry, sir. Okay, no problem. Sorry. Opo, opo, sir. Thank you, thank you. Opo. So, confiscated an aton lisensya. May-ada naton fine nga di kita pa maaram kon pira baraydan. Oo. So, while using iton cellphone, paligid, ha? Dala, LTO pa gud an nakakuan naton. Anyway, for the safety gihapon, iya ko ambot nakita man niyo adto. O, waray na. Naka-off na dan aton video. So, kanina natipaligid na kita, na-timing gud la kita. Anyway, ha? Ikapot-kapot ko pa ini nga cellphone. Ano na? Oo, pa daw. So, isi-settle ta na la adto. Kanan cellphone. Kapot-kapot ko cellphone. Pagkita ko, at down tayo gaano, kaya kagtalo na kan LTO. So, ha? Kuan, using cellphone ba? Oo. Ambot, 500 na dito. Kay cellphone man lang. Oo, kompleto man ako ang kuan. Kanan cellphone. Oh, may-ada naman ticket, pwede pa gud kita pumiyahe. Pero kinahanglan kadtuon ta ha kuan, opisina. Anyway, again, this has been your friend from another stars. Ini an iyo ubos nga sangkay. Sangkay Tonyo. Good night, sweet dream. Mama. Shup, shup. Oh. Tato yana, makikita niyo. LTO gihap adto. Tapos adi, may-ada dinhi pati. Oh, ala, ala the style. Pero ngani mga lisensya, mga expired ito na kuan, ito na rehistro. Amo ito la dito ira. Pag kunain it LTO, adi ito nira, nagpaka-standby la dito ira. Diri man nira pwede nira rumbuhon. Basi mo dito naparada kami. Amo ito Pilipino, sugad iton ka-abtik. Oo. Diri sila pwede mag-apras ni, diri nila pwede, kay naparada. Kay, oo, kay kon naparada, diri pwede dakpon. Nakuan man nira, naka-standby, so, diri na biyahe. Oh, pagkalakad nira, amo la dito tira. Oh, wala ka do. Nakita wag ka man, oh. Dapat, so, dito gihapon. Ay, adto pa. Kon makuha ka cellphone, maparada ka. So, diri ka dadakpon. Kay kanina, kay kapot ka cellphone. Oh, dakop ka, Tonyo. May-ada fine. Oo. Aw, it style.